Oke, 24 April jam 5.34. Berikut untuk detail mouse-nya seperti ini, Kak. Kita awali dari tampak samping kiri dulu ya. Oke. Ini bagian tengahnya. Bisa dilihat. Depan, belakangnya. Oke. Tampak samping kanan. Terakhir tampak bagian belakang. Oke, aman ya. Pertama, detect Logitech G-Hub G402. Oh ya, di sini untuk LED-nya nyala semua ya, baik di samping untuk TPI dan logo G-nya. Oke. Pertama kita cek dulu untuk fungsi-fungsinya. Pertama di sini scrollnya kita cek bawah, atas, bawah, atas, bawah, atas. Oke, scroll bawah sama atas nggak ada masalah. Klik tengah scroll, di sini kelihatan ya. Oke, klik tengah scroll sudah tidak ada masalah. Kemudian kita cek DPI-nya di sini. Kelihatan ya. Nah, bawah, naik, turun, naik, naik. Nah, di sini juga LED indikator tadi kelihatan ya. Nah, oke, tidak ada masalah. Back forward sekarang, back forward, back forward, back forward, back forward juga tidak ada masalah. Nah, ini DPI shift, DPI netral lagi ke 400. Oke, nih sekali lagi 400 ya. Oke. Nah, yang terakhir ini kita cek untuk fitur double kliknya. Untuk memastikan tidak ada double klik di sini, kita coba cek klik sampai dengan 100 klik ya, Kak. Kita awali dari klik kiri terlebih dahulu. Untuk klik kirinya silent klik ya, Kak. Kita coba sampai dengan 100 klik untuk memastikan bahwa tidak ada double klik di sini. Masih berlangsung ya sampai dengan 100 lebih, bahkan tidak ada double klik ya, Kak. Oke, aman. Selanjutnya untuk klik kanan, kita coba klik kanan sampai dengan 100 juga untuk memastikan tidak ada double klik di sini. Ini bisa terlihat ya. Sini tidak ada double klik. Ya, sampai dengan 100 di sini tidak ada double klik, Kak. Masih berlangsung untuk klikannya. Tidak ada double klik. Oke. Oke, untuk semua tombol dan fungsi sudah dijelaskan. Kita review sejenak. Ini yang tadi DPI shift, ini back serta forward tadi sudah. DPI-nya down sama up juga sudah. Klik kiri, klik kanan sudah. Klik tengah scroll juga sudah. Oke, semua fungsi dan tombol berjalan dengan lancar, tidak ada masalah. Kondisi fisik juga sesuai dengan kondisi. Thank you.